Do you really think you can win? Poor little bat. Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Lord Romulus i gramy sobie dzisiaj z powrotem w Batmana Arkham Asylum. Jesteśmy dalej w kostnicy i dalej nie wiem, co powinniśmy zrobić. O, otwórz. O, coś się pojawiło na tych stołach. Wcześniej tego nie było. Tata. Tata. Mama. A tu kto? I nic nie ma. Czyli Batman ma schizy. O, i znikła połowa kostnicy. Bum. Jak za użyciem magicznej różdżki. Ciach. I nic. Hops. Trafił? Co to w ogóle jest? Dobra, idziemy. Chyba wygląda trochę teraz jak God of War, o ile tak, God of War 3. Taki widok z boku w ogóle. Chyba musimy się ukrywać przed... To jest chyba strach na wróble? Jak się nazywa? Chyba tak. Jesteś w moim królestwie. Okej, do góry. Wspinaj się. On tak chodzi w kółko. Wcale nie jest sprytny. On lata. Prawie jak ja. O, skoczyłem. Tu jest ściana. Chyba muszę użyć żelu. Uciekaj, uciekaj. Dobra, uciekłem. Jakby to zrobić? O nie, nie, dobra, jeszcze nie teraz. Wybieramy żel wybuchowy. Rozprowadzamy. Batman był potworem. Dobra. I zdetonujemy. Nie widzi nas? Chyba. Chyba nie widzi. Tata, no idź sobie stąd. Chyba, że muszę przeskoczyć. Tak będzie w wieczności. Dobra. O. Dobra. O. Nie widział, nie widział. Lamus. Hehehehe. Okej.
Użyj. I... Tajemniczym laserem z Batmanem. O, achievement. Zabiliśmy stracha na wróble. Wyśmiewany i bity w dzieciństwie. Jonathan Crane. Pseudonim strach na wróble. Specjalny gaz, który potęguje lęki. Okej, wszyscy mają niebieskie oczy, jak zwykle. Ciśniemy. Can you hear me? Bruce, what's going on? What's going on? Oracle, I'm okay. What happened? I lost contact. Are you sure you're all right? Have you found my dad? I'm fine. Had a little run-in with Scarecrow, slowed me down. I'll get back to you in a bit. No to szukamy dalej jej ojca. Jesteśmy w dolnym korytarzu i znowu ktoś namalował strzałki i wcale nie będziemy tam iść. O, It wasn't Gordon. Crane's O nie, gas Gordon. must have affected me more than I thought. Are you lost, little bat? Having trouble figuring out what's real and what's just a figment of your twisted little mind? Same here. wtedy nie będzie łatwiej. Just roll with it, bats. It gets Really? easier once you get in. It really does. Tam ktoś jest. Gdzie mam iść? Nieważne. Okej, może tu? Korytarz. Może tu? Może tędy? Zamknięte. Może tu? Wykryto 0 przeciwników. Uchylisz czoło przed Harley, Batku? Drzwi zamknięte. Nic tutaj nie zrobimy. Tam jest sobie ściana wybuchowa, ale też nic jej nie zrobimy. Chyba nie o to chodzi. Do tego też, jak znam życie, się nie wespnę. Nieważne, idziemy. Może jednak coś tam... Tu chyba nie przejdę. Skrzynki nie rozwalę pewnie. Bo jest jak zwykle i jak wszystko tutaj niezniszczalne. Dobra, przeszedłem to. Trochę z tym zabawy było, no ale cóż. Trafiłem. Nie trafiłem. Trafiłem. Otwórz drzwi. Your precious police commissioner is just through the glass. Take
Mogę sobie popatrzeć, a mogę dotknąć patykiem? Any of my guys even think you're in the room. They're patrolling down there. I've told them all you're on the way. So here's the deal. If you can find a way to get to Harley without anyone realizing, I'll give you your next present. Fail, and the old Carter dies. Hell, I may even give you a Harley. Otwórz. Trochę się spóźniłem. Ale otwórz. Skaczemy. Joker nie żartuje. He wants the old man kept safe from Batman. Anyone gets near him, and it won't be me carrying the can. No problem. Nothing's Spoko. getting past me. Nikt koło mnie nie Batman will be przejdzie. a dead man, and I'll be famous. Whatever. Get over there and keep looking. Now go. Tędy. Harley's Oh. got the old man up top. You see the bat or anyone else skulking around, he dies. Otwórz. Mr. J won't let anything happen to me, boys. He loves me too much to see me hurt. You guys, maybe O, not so much. jak miło. Okej. Co dalej? Czyżbyśmy się musieli przekraść? You know, you really should color that hair. Pewnie jak All that kogokolwiek gray makes you zabiję, look so old. to ona jego zabije. Shut. You won't get away with this. Czyli nie mogę nikogo zabijać. Czyli nikogo nie zabiję. Achievement. Tędy? Chyba nie. Chociaż. Tędy? Anyone out there seen Batman yet? No? Not surprised. He's chicken. Mr. J has won again. Okej, to przejdźmy dołem. It's gonna be so cool, old man. Just wait and see. You'll be caught, Quinn. Caught and locked up. Złapią i zamkną. Bye bye, Batman. Stan spokojny. 92 uderzenia na minutę. Listen up, boys. The commissioner's just dying for one of you to spot the bat. Nie. Czemu on tu idzie? Harley offs the old man. I've got a shiny prize for the one who sees him first. Jestem dresem, jakbyście zapomnieli. This old man looks like he's gonna pee Bat himself. dresem. Someone bring me a Freaky bucket. Freaky dresem jestem. Ukryj się za rogiem. Idziemy. Gdzie idziemy? Tu. Mr. J is so going to beat Batbrain. He doesn't stand a chance. Idziemy sobie w You górę. think anything you gotta say matters to me? O, akurat. Of course you found that one easy. Harley's got the old man up top. See the bat or anyone else skulking around, he dies. Rozłóżmy sobie żel. Zdetonujmy. You took longer than I thought. He's out of control. He's trying to prove something. Uwolniliśmy starego. You'll do it. Batman, listen. We're not alone. He's got something else down there. I don't know what it is. What a blabbermouth! Spoiling the surprise. Be quiet. Oh, am I getting to you? Am I? Good. You're going to love this next bit. A co tutaj mamy?
It wants Dr. Young's Potrzebuję login. login, Never doktor mind Young. that. Get Nieważne, behind me. kryj się Now. za mną. Bane. Bane. O! I thought he broke out of Blackgate. Cut me down. Put me down. Did this to you. Dr. Young, the Bruja. She drained the venom from my blood. Must stop her. Sorry, Hasbane. The good doctor won't be a problem much longer. How do you like my puppet? What say we cut him down? I co się teraz stanie? O, robi Hulka takiego fajnego. Gordon, uciekaj. Hulk? Czy to ty? Nie, to Spider-Man. Ciekawe, czy pojawi się tu Robin. Ciach. Wrój. Rzucił mną? Znaczy Batmanem? Kotłownia. Ciach. Uciekaj. Ach, jest. Idź. Ach, ciach mu w oko. I odskok. A tam sobie stoją u góry i patrzą, jak my sobie walczymy. Ciach mu w oko. What's next? Ciach, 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 ciach. O, to bolało. A dostał w twarz kolejny raz. O, i co? I urywamy. Fajny plecaczek w ogóle. Taki. Pewnie ma tam jakieś izotoniki, aminokwasy, BCAA, białko, węglowodany. O! Jakieś takie malutkie. Knockout, dobicie. Knockout, dobicie. Ciach! On sam ich zabije zaraz. Bam, bam, ciach. Bum, bum. Power Rangers. Ale sobie rzuca. O, i znowu dostał w twarz. O, jak. Czemu on mnie uderzył? Kopnął mnie. O! I znowu odrywamy go od jego koksów. Coś tam. O! Ej, już mam czerwone życie. Muszę skakać i uciekać. Ciach, ciach, ciach. O! Bam, bam. O! Ej, nie, nie, nie. To nie może się tak skończyć. Okej, ich pokonałem. No nie, nie wyrywaj teraz ze ścianą gruzu. Szczęście w sumie mam, że nie trafił teraz we mnie. I ostateczne zwycięstwo Batmana w tej walce. Kolejny achievement. Nagle wszystko się na niego zawaliło. Niespodziewanie. No i wychodzimy.
Batman, you okay? I'm fine, Jim. Where's Quinn? Gone. Must have gotten loose while Bane was throwing you around. We need to get you off the island. I'm not a rookie. I'm not a I can rookie. handle myself. Co, jeszcze żyje? I will break you, Batman. Then the Bruja. La Bruja. No, Bane. This time I break you. O. To pewnie nie bolało. Jim, get Jim, back to the wracaj na mainland. It's too mainland. dangerous here. I don't like leaving you here. Nie chcę cię tu zostawiać, ale wsiadam. Radio claims he's planted bombs all over Gotham. Gotham will panic. You're needed there. We're ready to go now, sir. Bane called Dr. Young Bruja. What does it mean? It's Spanish for witch. Wiedźma. Best Witches. Oracle, go through the city's computers. Pull up all you can find on Dr. Young. I'll go through anything you find once I get to the cave. A bat cave on Arkham Island? Mam I built it years jaskinię. ago. Każdy It's ma best to plan jaskinię. ahead for situations like this. How'd you... Wy nie macie jaskini? No to problem macie. It's me, remember? So do you think Dr. Young's been experimenting with venom? The same chemical that turns Bane into that animal? Yes, I'm worried. Bane seemed even more powerful than usual. Joker wants the venom, and that can only be trouble. I'm heading to Dead Man's Point in Arkham North. I'll contact you once I'm in the Batcave. Dobra, tak więc to by było na wszystko. Na tyle. Na razie. Do następnego razu.